Дай Boże, dobry dzień. Дай Boże. Moje nazwisko Mirko Warhacz. Witam Cię serdecznie. Witajte. A powiedzcie nam, jak wy się nazywacie? Odkąd ste, gdzie ste się rodzili, kiedy ste się rodzili? No, to ciąła historia taka moja. No, co zaczaty? No, zaczaty od... Najlepsze od początku. Od początku, od imienia i nazwiska. Właściwie to od nazwiska. Ja, jak piszę dasz to ja najpierw piszę nazwisko, a później imię. Ponieważ tak lemke były pisane. Nazywam się Michał Hajdko. Właśnie, Hajdko Michał. To jednak jest przyzwyczajenie. Hajdko Michał. Urodziłem się tu na zachodzie, w Brodowicach, gdzie przyjechali moi rodzice, nianio, mama. Tu brali ślub, tu się poznali, to może się poznali krótsze, ale to brali ślub w Brodowicach. Nianio sud, czy byli, ale zawsze sud, pochodziła z Jasiunka, mama z Perunka. A ja, jak już bisidował, urodziłem się w Brodowicach. Oczywiście przyjechali tu w ramach, nie powiem, że samowolnej, ale przymusowej wycieczki, się na Wiaśnika, tę wycieczkę, akcji Wisła, tu na zachód. Nianio strasznie barwali za Jasionką, a to strasznie. One powiedzieli, że czy tak, czy siak, to one wezmą do Hir. Czy wezmą do Jasionki, to one znają, bo tam, jako piszą knyżki, nie było żadnych szans, żeby wezmą do Jasionki. Bo nie zawsze gadali, że jak łok ty uczył zist, to jak ty, to tu uczył werne. Ja gadał, że ja to uczył z pyska mu wyrwu, ale wyrwu. Zresztą prawda, niania się tylko z litości chyba uśmiechnuli. I właśnie nie bisidowaliśmy na temat Jasiunka. A tym jeszcze powiem odnośnie Jasiunka. Tu no, im się ożenił, skończyłem studia, no i jak łaty Bogu, bo to jest Boży palec, dostałem się właściwie to nawet nie tak, że im się dostał, tylko pracowałem w starostwie powiatowym w Lubinie. Był w Ścinawie taki ośrodek Dom Dziecka i fantastyczny starosta Józef Bober, już nie żyje, super facet. Gadaj, Michał, jesteś ze Ścinawy? No jestem. No to zrób coś z tym budynkiem, gmach jest duży. Jakoś zagospodarujemy ten gmach. A ja wtedy był dyrektorem Wydziału Zdrowia starostwie powiatowym. Pomyślałem sobie, no kurczę, no co z tym zrobić? No. Budynek rzeczywiście wielki, jak zagospodarować, ale myślę, że to na pewno palec Boży mi wskazał taką chorobę, choroba Alzheimera, chociaż to ta choroba pokazała mi się w telewizorze, na filmie, że choruje na chorobę Alzheimera. Co to jest za choroba? Nie wiem o tym. Się okazuje, że to jest choroba straszliwa i z tą myślą pojechałem do rektora Akademii Medycznej, to się nazywało, Akademii Medycznej we Wrocławiu. Fantastyczny rektor, pan profesor Leszek Paradowski. Cudowny człowiek. Jeszcze raz powiem, naprawdę cudowny człowiek. I z tą propozycją przyszedłem do rektora zaproponować, żeby utworzył, żeby został taki ośrodek alzheimerowski utworzony w Ścinawie. Na to miałem 10, przyjemy na 10 minut, panie dyrektorze, więcej czasu nie mam, jestem umówiony. A chcemy się, kurczę, no muszę jak sobie przekonać do tego. No i zacząłem bisidować o tym ośrodku, o chorobie, którym de facto nie znałem, co to za choroba, absolutnie.
On tak się zastanowił, do sekretarki odłożył tu rozmowę i z nim pregadali godzinę czasu. I w ciągu miesiąca czasu przyjechał do Ścinawy, zobaczył, a w ciągu 3 miesięcy kupili ten budynek. Jak kupili ten budynek, to był w Glorii, super sprawa, ośrodek alzheimerowski i zaczął ladaty. Co to jest za ośrodek, co to za choroba. Okazuje się, że takiego ośrodka w Polsce w ogóle nie ma. To jest pierwszy ośrodek. Nie ma w Polsce ośrodka, ale też nie ma pieniędzy na remont tego ośrodka. Okazało się, że było to dla Akademii Medycznej we Wrocławiu pierwszy program pozyskania środków unijnych. Uzyskali te środki. Dostałem telefon od sekretarki z Uniwersytetu, z Akademii Medycznej, że Panie Michale, wszystko wskazuje na to, że Pan zostanie dyrektorem tego ośrodka. I Boże, ośrodek z remontuję, składają, no i tak byłem dyrektorem z jedną teczką, bez niczego, faktycznie bez niczego, bez ludzi, bez niczego, jednoosobowo. No i tworzyłem ten ośrodek. Od podstaw, dokładnie podstaw, do regulaminów, statutów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale z Bożą pomocą się wszystko to udało. I okazuje się, że przyjmuję do roboty, do pracy doktory, pielęgniarki i tak dalej, wszystkich, gdzie nie mają pieniędzy. Nie była tylko nawet umowa z NFZ nie była zawiązana, żebym dostał te pieniądze, bo żeby było dostać pieniędzy z NFZ-u, trzeba mieć pacjentów i za to te pacjenty przez miesiąc czasu faktura i będą pieniądze. Ale zaraz Pan mi pomógł i ludzie im zatrudnił, doktor im zatrudnił. Pieniądze się jakoś znalazły. Sam im pieniędzy nie brał, bo mi szkoda było ich wydaty, bo było dużo potrzeby różnych, nie? Była nawet taka ciekawostka, że na kombinacie, gdzie były same bonzowe i prosiłem o to, żeby dali mi na horci, do kuchni na horci pieniądze, bo wtedy horci nie było. Ale nie to nie. No to im kupił za swoje pieniądze, potem to sobie wziął, ale zamiast sobie to kupiliśmy horci i były to te horci. A teraz jaka ciekawostka. Tot prezes, który nie dał mi pieniędzy, więc się w ośrodku naszą. Naszą się. W ośrodku się naszą. Panie prezesie, Pan mnie pamięta? Nie. Ale ja Pana pamiętam. Prosiłem Pana, że Pan mi dał parę groszy na garki do tego ośrodka. Nie pamiętam. Będzie Pan, a Pan dzisiaj jest u mnie w ośrodku. Ale wszystko jedno. W każdym razie ośrodek funkcjonuje. Ośrodek 17 roku funkcjonuje już. I ośrodek Budewo wpisał się w historię ośrodków w Polsce, nie tylko w Polsce. Także jestem dumny z tego, że Dioka Tybowu był tym pierwszym dyrektorem ośrodka, który był przez 10 roków, prawie 10 roków. No, parę miesięcy mi zabrakło, żebym to 10 roków dokończył. No a potem piszę na zasłużoną emeryturę, chociaż powiem, że brakowało mi tego, można powiedzieć, takiego smrodziku szpitalnego. Czy teraz jak przychodzę, to też pracownik, który pracuje jeszcze, a pracuje dosyć dużo. I no, mnie znają, także idą tam jak do swojego ośrodka. I to jest, uważam, że dla mnie to jest największa taka nagroda w życiu, jak od Pana Boga dostał. Chociaż jestem jeszcze prezesem Fundacji Alzheimerowskiej już 20 roków, gdzie jeździmy do Wrocławia, staramy się o pieniądze. My
tych pieniędzy, które nam ludzie dają, przekazują, na przykład było 1%, teraz 1,5%, to my jako członkowie zarządu i konwent, w konwencie jest pan profesor Jan Miodek, no, był Gucwiński, mer. To są ludzie, którzy zasłużeni dla kraju, dla Polski i też im nic nie płacimy. My się spotykamy, decydujemy, co z tymi pieniędzmi zrobić. W większości idą pieniądze tutaj na ośrodek alzheimerowski, na przykład leki, sprzętu, to idzie do ośrodka. No a jako prezes Fundacji Alzheimerowskiej. No a oprócz tego no trzeba dać robić jeszcze więcej. No właśnie, ale poczekajcie, bo powiedzieliście, że prezesem fundacji byli ste już 20 roków, a dyrektorem ośrodka był wtedy 17, tak? Tak, rzecz polega na tym, że przed uruchomieniem ośrodka pan profesor Leszek Paradowski, ówczesny rektor, utworzył fundację, żeby wspomagać budowę tego ośrodka. I od początku byłem członkiem zarządu tej fundacji, czyli znałem, że to potrzeba do tego ośrodka, pieniądze też do tego ośrodka, to są różne rzeczy, takie, które są nawet do UNESCO jeszcze. I to jest to, a potem mój kolega był prezesem zarządu Fundacji Alzheimerowskiej, pisze na emeryturę już, a ja, jak ja piszę na emeryturę ze środka, no to koledzy z zarządu wybrali mnie na prezesa fundacji. No i do Gneska jestem. I do Gneska jeszcze desy ludzie dzwonią do mnie, proszą mnie, żeby przyjęty załatwity, poprosity w zarządzie tam w fundacji, w ośrodku, żeby przyjęty pacjentów. No i jeszcze na razie mam tam taką, jak się wyrobioną marku, że no jeszcze będę słuchać. Jeśli dasz to matę do powiedzenia. Ja ich zawsze proszę, ale spełniają moje prośby, nie moje prośby. Także ja się cieszę, że to ośrodek jest i to ośrodek będzie. Historia ośrodka jest o tyle ciekawa, jest napisana książka, ale muszę jej wydać jakoś. I tam jest opisane wszystkie problemy, nieproblemy, zdjęcia, które są zrobione z pracownikiem, bo to jest ważne. No, to jest to, taki ośrodek, nie ma takiego ośrodka w Polsce. To jest jedyny dotychczas ośrodek alzheimerowski w Polsce. Także to jest taka ogromna satysfakcja. No właśnie, jako że besiedujemy do Lemkowskiego kanału, to mamy wydanie, czy to ośrodek i to ta fundacja, którą vedete do UNESCO, czy ona mała taki realny wpływ na zdrowie, na pomaganiu naszym ludziom, Lemkam? Muszę powiedzieć, że jak byłem dyrektorem, czy teraz jak jestem prezesem fundacji, ja mnie dzielił na Lemki, Polaków, Żydów, Niemców, czy Anglików, Francuzów, bo myśmy mieli właśnie z Francji pacjentów, z Anglii pacjentów, z Niemczech pacjentów, więc to jest liczyła się tylko choroba. Oczywiście, że staraliśmy się pomagać, że tak powiem, swoim ludom, bo choroba jest straszna. Choroba jest najgorsza ze wszystkich chorób. Gadają, że onkologia jest chorobą straszną, ale tu przy chorobie Alzheimera nic nie znasz, co się z tobą dzieje. Nie znasz. Ja gadam, że jeśli dusza człowieka nie jest w mózgu, tylko w sercu, dusza odchodzi, serce stoi. A ten mózg to jest tak jak dysk twardy w komputerze. Koledzy przyszły do mnie uczniowie ze szkoły podstawowej ze Ścinawy, do się, panie dyrektorze, co to jest ta choroba? Mamy tu ośrodek w Ścinawie, co to jest za choroba Alzheimera? Się nazywa ośrodek alzheimerowski. Co to za choroba? Jak im powiedzcie, żeby to dziecko zrozumiało, że to jest choroba? Dusia, ma te komputery? No mamy. Jest dysk twardy w komputerze? No jest. A co się dzieje, jak do dysku twardego dostanie się wirus?
O, lepiej nie mówić. I ten wirusem, mózg jest dyskiem twardym, a ten wirusem jest choroba, jest Alzheimer. Tak się nazywa. A, panie doktorze, to my już wiemy, co to jest choroba Alzheimera, co to jest Alzheimer. W taki sposób obrazowo pokazał im to chorobę, to problem chorobowy. Jak se zakładali tot osredok, czy wyście mali taką osnowę, taką wczynia, czy wyście się wczyli w tym kierunku, żeby ludzie de facto pomagali im w liczeniu, tak? Powiem tak naprawdę to w Rzeczypospolitej nikt nie liczył choroby Alzheimera. Nikt. Doktory, które stiano do ośrodka, one się tak naprawdę wczyli. Każdy z tych doktorów, czy neurolog, czy psychiatra, czy inne specjalizacje, każdy ma inne wyobrażenie o tej chorobie. Dopiero jak im zabrał i przy biurku i musicie się dogadać, co to jest choroba, każdy z was. Psycholog, neurolog, psychiatra. I zaczęli w ten sposób rozwiązywać problemu chorobową. Szybko, nie tak osobno, że każdy pisał sobie tam, prawda, opinię, prawda, neurolog sobie, psychiatra sobie i dla nich to było, to nie, musicie decydować o tym, czy to lik można podawać w takiej jedności, czy nie. I muszę powiedzieć, że to było dla szpitali, dla ośrodka i dla innych wzorem toho. Potem mieliśmy komitet naukowy, gdzie profesorowie przyjeżdżali z Polski do ośrodka i posмотрели się, jak ten ośrodek liczy tą chorobę Alzheimerską. Myśmy w ośrodku po raz pierwszy zrobili biobank płynu mózgowo-rdzeniowego. To jest też jedyny biobank tego płynu mózgowo-rdzeniowego w Polsce. To płyn dasz to pomagać w tej chorobie? Płyn to jest wskaźnikom, że tak powiem, choroby alzheimerowskiej. Nie będę bisidował na temat, na jakiej zasadzie, ale wzornikom i takim wskaźnikom tejże choroby. Czy na wneskę wiadomo, kto może zachorować na tę chorobę, czy to jest losowo trafia na muszę powiedzieć, że nikt to nie zna. Nikt to nie zna. Myśmy mieli ludzi, którzy byli profesorami, aktorami w ośrodku. Myśmy mieli tych ludzi, którzy przyjeżdżali z obsługą policyjną, prawda? I to byli ludzie, którzy chorowali na chorobę Alzheimera. To byli ludzie, którzy byli profesor, który był matematyką i zachorował. Nie ma takiego wskaźnika. Nie ma takiego wskaźnika. Temat Alzheimera na pewno jest ważnym tam tematem. Tak. Ja właśnie chciałbym przejść na inne sprawy. Muszę powiedzieć, że to jest dla mnie bardzo ważne, takie, że to zostawił po sobie w ośrodek, który w historii decyzją się tam zapisał w tym ośrodku, bo po pierwsze byłem pomysłodawcą tego ośrodka, pierwszym dyrektorem, i mam satysfakcję. Ale jak nie żyliście i to ta Jasiunka, to te chory. Właśnie, ale poczekajmy, bo tak naprawdę uste tak bardzo płynnie przeszli z opowiadania, zaczynania gadania o sobie do tego Alzheimera, ale nie odpowiedziste na moje początkowe pytania. Tak naprawdę nie powiedzcie nam, w którym roku ste się rodzili, tak? Nie może powiedzieć. Tak, nie powiedzcie, jak się wasze rodzice nazywają, tak, wasze idoły. Tak, dobra. No ja się rodził w dobrym roku. 27 września jestem z Podwagi, 49 rok. Gadają, że nie ma tyle roku, że wyglądam. To może i dobry. No nianią Jan Hajtko, Dido Michał Hajtko, Ignacy Hajtko, to jest następne pokolenie i tak dalej. A mama z Oleśniewiczy, z Perunkę. Mamcia, daj Panie Boże zdrowia i
skończyli 10 reki. Także mam cię, ja was serdecznie pozdrawiam. I mnoha lita. Tak jest, mnoha je błaha lita. Mnoha lita. Dnes do waszej mamy nie pidemy. Był taki plan, ale na pewno mam nadzieję, że w najbliższym czasie... No ja myślę, że jak mama bude ma te 100 roków, to tak, na 100 roków. Dajże Boże dobrą noc, Angelika na pomoc. Dajże Boże dobry spaty, z Angeliką spoczywaty. Kres nado mną, kres pido mną. Pane Boże, spisz Ty zo mną. I że oniat nieczysty, pri mi stoi Duch Święty. Bo jak cena molitwena, Panu Bogu poruczena. Pięknie bardzo, Boże wielki zapał. Nie хочу богатства, ані гроші мати, ні паном бояром, ні князем ще звати. Лиш добрий най буду і Богу миленький, найлюб'яні люди, то де я щасненький. I to werszyk mojej kochanej mamy Stefanii Hajtko, która dneska to wiersz powiła w lipcy, 23 lipca 2024 roku tu w Lubinie, doma. Ujko, brat mamy skończył 100 roków i 5 miesięcy, jak doszły z tego świata. W dobrym zdrowiu, że tak powiem. W dobrym zdrowiu. Mama też dziękuję Bogu, nic nie boli, tylko nie może to dzieci, bo mają zniszczony 3., 4. w kręgosłupie. No ale denerwuję się, ale mam cię super. Pod stałą opieką, chodzimy z sestrami, mamy też opiekunkę tam. Właśnie, jakie macie rodzeństwo? No ja mam 3 sestry, jestem sam najstarszy. Jak ma inne imię? Ola, Helena jest w Ameryce i Olenka wczy matematykę. No mają dzieci, żyją sobie. Ola i Oleńka, to są dwa... Nie, to są 2 imiona. Ola, Olga, tak? I Olena. Olena, bo tak nianiu sobie zażyczyli i na nie gadamy Olenka. A jeszcze, jak była męża, gadaliśmy Lesia. Żyć sobie, daj Panie Boże, niech się żyją. Dobry, i to jest najważniejsze. Helena jest w Ameryce, ale też dzwoni do mamy Sztokusiok. Także jakoś to jest poukładane, jako Ty Bogu. I tak po prostu trzeba. No a... Czy Jasiunka istnieje? Ona będzie zawsze istniała. To prawda, zrobili z niej nie Jasiunkę, ale Jasionka. Ale powiem szczerze, że jakoś się namieszał tam w tej Jasiunci. Bo po pierwsze, jak już nianio odeszli, dzido odeszli, wyprowadzili, oni tam zostali w Żdyni, na cmentarzu. Mamyśmy zabrali tu do siebie, do Lubina. Mama się zaklimatyzowała, tu nie było problemu. W mieście z mamą, bo była bliska apteka, przychodnia. No takie wychody, które tam w Żdyni po prostu nie mali, jak w mieście. No ale nianie zawsze gadali, że ja chcę, no, tak ale się werną, ale nie wernuli do Jasionka, wernuli do Żdyni i tam już zostali. Ale zawsze gadali, no, że ja kolesy werną, no i wernuli, że tak powiem, ale już na stałe, do końca. Powiem, że a mi zaszczepili to, myśmy zjeździli tam, prawda, no, Żdynia, Chory, no to nie jest już to tu, przepraszam za słowo, ale zachód to taki śmierdziaczy zachód. Tam jak się idzie na pole, to pachnie. Pachnie zerno, pachnie sino, pachnie lis, smaczna woda. No i krajobrazy. Tu jak się smoty, to nic nie widno. Tam jest chory. Zostało nam w Żdyni pole, to ma dziłka tam, mama prepisała na nią. No ale jem się tak dumał. No to tu Jasionku trzeba jakoś się odzyskać. No i 27 rokiem się starał. Pierwszy rzecz napisałem
mam tu dokumenty, jeszcze, że mi przekazali, chyba to było, to pisałem do archiwum. Dokładnie można byłoby tak przetłumaczyć teraz. Panie Hajtko, niech pan skoczy na drzewo. I koniec tematu. Oczywiście nie ja mam się staraty, ale tato, nianio mi, a nianio już nie żele. No to jak możą się staraty one, jak nie żele? Problem był z Jaśnunką wielki. Mama teraz gada, Michał, tak? Leżę już w diabłe, po tyle wydajesz pieniędzy, żeby sobie kupił to tu zemlę. Ja mówię, nie chodzi o kupienie. Chodzi o to, że to jest moja zemla, nasza. Poszło, daję im siady, chodzą. Naprawdę, to im się tak zaparł jak Lemko, nie? Lemko jak się zaparł, to koniec. No i zaczęło się pisania. Pomogła mi jedna pani mecenas Gorlicz, na to temat gadał. No i ona mi pomagała, ale ja się podpisywał. No, żeby było ładnie, bo tam problem mała. Robili problem wtedy, że mam go pomagać. No i tak się zaczęło. Do jednego sudu, do drugiego. Tak naprawdę to mnie w sudzie wyszkolili, jak trzeba postępować. No, taka historia ciekawa, że na jednym z posiedzeń sądu, gdzie było Lasy Państwowe, Agencja Rolna Skarbu Państwa, 2 mecenasów, to było 4 osoby i biedny Michał Hajtko, jako to, który chce odzyskać, zabraty im, nie? No i oni mają propozycję dla mnie, że mi zdadzą w innym miejscu pole, nie? Ja tam, dumka mi taka przyszła. Wysoki sądzie, ja się zgadzam. Ja się zgadzam na inną ziemię. No zadowolony strasznie, no. Ale pod jednym warunkiem. A jaki warunek? Że ta ziemia nie może być dalej jak 100 metrów od linii brzegowej morza. No i właśnie. O co chodzi? No i naraz śmiech ze strony Agencji Rolnej Skarbu Państwa, z sądu, no nie możemy tak dać. No, wy nie możecie, a ja się nie chcę. Ja tylko się zgadzam po tym wypadku. 100 metrów linii brzegowej morza, dajcie mi ziemię, ja się zgadzam. No nie tak. Ja mówię, nie chodzi o to, bo własność zgodnie z prawem rzymskim jest sprawą świętą. Nie ma innej. Nie ma. Sprawą świętą. Ja nie chcę nikogo ziemi, ja chcę po prostu tylko swoje. Tylko i wyłącznie swoją ziemię. Nie? Ja chyba im Kościół namyślał tego względu, że tak 25 roki temu, jak napisałem do agencji, że sprawa jest sporna, proszę tej ziemi nie sprzedawać, nie dzierżawić, no, nie pamiętam, czy dzierżawić, nie, a nie sprzedawać, sprawa sporna i koniec, nie? I to dokumenty mało i nie mogli to sprzedać, bo sprawa sporna, sprawa sądzi. No i tak pomaleńkę i z dym do sądu. Do Nowego Sącza, do Gorlic chyba parę razy. W Gorlicach był przypadek taki, że już nie znaleźć co zrobić. Ja stoję przed drzwiami sądu, a sekretarka przyszła, dzisiaj się posiedzenie sądu nie odbędzie, bo pani sędzina jest chora. Ja mówię, ja 500 km przejechałem, no trudno. No trudno. No i ja mówię, dobrze, nie ma sprawy, przyjadę drugim razem. W Nowym Sączu była sytuacja taka, że dano mi czas po świętach polskich, bożonarodzeniowych, a Sylwestrem, jest krótki dzień, i w tych dniach wysłali mi pismo, że może te dokumenty sobie zweryfikować, które sąd w Nowym Sączu. Ja mówię, o cwaniacy, nie? Pojechałem, syni pojechałem, przeczytam, nie zgadzam się, nie zgadzam i wyjechał.
Także w Warszawie był oczywiście w Sądzie Najwyższym, bo też był problem, kto to ma rozpatrywać, jak. W Rzeszowie także to potem się przyzwyczaiłem do jeżdżenia. I oni mnie znali, ja ich znał, że rzeczywiście facet, który się tak uparł i chce. No w ostatnim, że tak powiem, wyroku, który, nawiasem mówiąc, powiem wam szczerze, to jest dobry moment, żebym ja powiem, że był ostatni sąd, któryśmy mali właśnie, 10 lipca, dneska mam akurat 20, 10 wygrana sprawa, wyrok z nowym sądzie, wygrany wyrok w sądzie nowym sądu. Czyli już zaklepane, że niestety musiał do daty to wszystko, nie? Także akurat się dobrze składa. No i wtedy była mama, też, bo ja widziałem z moją mamą. Ja im się popłakał tam, jak już było powszedłem, ale była zemla tylko, list nie jeszcze. Nie, musi być list, nie ma tak. I potem sprawa lisa też już załatwiona została i nie było, że tak powiem, innej rady, jak trzeba było daty. Ale ja sobie tak też думав, że jak już dostaną to zemlą, Panie Boże, to na pamiątku postawił kres. Przyjeżdżam, bo my zawsze, jak jeździliśmy do Żdyni, do Jasionku, zawsze byli, stawiłem się na swoim polu, no tam taki sąsiad był. Jak tam, Panie Hajtko? Ja mówię, to moja ziemia. No wiemy, że Pana ziemia, wiem. Ale był taki moment, że przyjechałem i gadam, to już jest moja ziemia. Sąsiad, to jest moja ziemia. Ja ją już wygrałem i wpisane została w akta w księgach wieczystych. I tak się smutny na mnie i gada, to niemożliwe. Tak, to możliwe. Czyli na tej zemlі nikt nie uprawiał, nie. Ani nie gospodarzył, tak? Nie, dlatego że ja zablokowało prodaty to zemlą, nie? Prodaty. Gada, to niemożliwe. Ja możliwe, to jest moje już. Czy okrem was, jako Lemko, czy tam mieszkają jeszcze inne Lemko? Niestety nie. Nie mieszkają. Mieszka taki dobry sąsiad tam, młody sąsiad. Ma inny pogląd jak to te stare ludzie. Było na to sąsiad, który my koledzy byli, nawet z mamą, bo tam no i przychodzi i krzyczy, sława Ukrainy, nie? I ja mówię, sąsiedzie, co pan powiedział? Sława Ukrainy? Ja nie jestem Ukrainiec. Tu w Ukraińców nie było w Jasionce. Byli tylko Łemkowie. I ja tam dał mu powiewaty i wycofał się piszowet. Ale ciekawostka też jest taka, że w Lipni była cerką. To ta cerka została rozebrana. Była cerkwa prawosławna, grekokatolicka? To była grekokatolicka i z trzymennym krestem. Były budowane dla korów takie obory po polsku. Były obory i zaraz po wojnie. Co się okazało? Okazało się, że teraz jak rozbierali te obory, našli kamień z prawosławnym krestem. I to, kto kupił, wyciągnął ten kamień i wmurował sobie do domu. Budował dom do chyży. I on mi pokazał, że ma to kres. Ja zrobił zdjęcia, to im opublikował w kniżce też, nie? Może, Panie Boże, bym się takolej jeszcze wybrał i może bym ten kamień kupił
z tą kreską. Bo to jest no, pamiątka niesamowita. Gadate o kniżce. Co to za kniżka? A, właśnie to kniżka... Czy my możemy już jej przeczytać? Iszczyni, ponieważ kniżka jest w druku. Kniżkę drukuje Białystok. Białystok drukuje. No myślę, że za miesiąc, za dwa już ona będzie. Historia Jasiunki, nie Jasionki, tylko Jasiunki i rodu Hajdko. Porusza no, wiele tematów takich od początku. Ja nie historyk jestem, ale już jak zacząłem tą walkę o Jasiunku i zacząłem gromadzić różne materiały. Różne materiały. To naprawdę różne, tak? Zebrałem strasznie dużo tych materiałów. I o rodzinie Hajdki, a się okazuje, że było 24 rodziny o nazwisko Hajdko. Więc tam dominowało nazwisko Hajdko. Czy nazwisko Hajdko to jest takie typowo olimpijskie nazwisko? Bóg święty zna, nie znam. Je Hajdko tylko i wyłącznie z Jasiunką. Nigdy więcej nie było korzenia z tego. Ja od 1793 roku naszłem dokumenty, gdzie pokazano, że tam numer z rodu Hajdko i Michał Hajdko zmarł i tam 1793 rok było, dokument taki, ale duże było Hajdki, bo do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych pisał, oni przysłali z internetu, je wstihał, prawda, żeby to pokazać. To ogromna praca to czekała. Dobrze opracowane jest z Ameryki, bo tam oni dbają do to. Męcze jest tu z zachodu, bo gada Hajdko, ale my nie rodzina. Nie, człowiecie, jak masz nazwisko Hajdko, to z dalszego tam pokolenia jesteś z rodziny Hajdko, z Jasiunki. Nie ma innej opcji. A kolej Jasiunka powstała? No właśnie, to jest pytanie takie bardzo historyczne, nie ponieważ czy to było pierwsze, czy cerkiew grekokatolicka, czy prawosławna i kolej Jasiunka powstała. Nie jest udokumentowane dokładnie, w którym roku powstała. Przypuszczalnie, że to powstała też XIV-XV wiekiem tomu, ale powstała, że tak powiem, przed Unią, bo to jest, nie ma dokumentów. No, dostać się dokumenty do archiwum to jest naprawdę trudno, bo nie dostałem się do archiwum grekokatolickiego, nie dostałem się. Chociaż ja próbowałem dostać, ale nie dostałem się. Ale nie ma udokumentowanej kole rzeczywiście ona powstała. Natomiast znam, że w dokumentach mam te rodziny, nazwisko Hajdko. I tak rozszmarene są i Polscy, i świeci. Ja myślę, że to będzie to dobra lekcja historii dla samego, jeśli ktoś ma nazwisko Hajdko, że posмотrzy się, czy to jest, może ja tam mam. I dlatego, jak im już powstały to pomnik, z pomniką, to myślę, Panie Boże, kole postawię ty, bo to jest też było tak. Kole to pomnik postawię ty. Mam zemru postawię, bo kilku mi tam Pan daje rok jeszcze, żeby się to ta świeczka paliła, to on nie zna. Ale proszę mi na myśl, no trzeba postawić. No ale jak kres to? No i w Chojnowie, to pojechałem do Chojnowa. I poprosiłem, czy mi postawić, zrobię taki kres. Sami sobie wyrysował ten kres, wymierzył ten kres. No czemu nie? Zrobimy. No i zrobili. Zrobili, bardzo fajnie, zrobili 3 razy malowane, bo wysłali ten kres do, tutaj jest taka, do kamienia sud. W każdym razie wysłano, potem ten kres zapiszą aż do Gorlic
i taki Paweł to kres przyjął i zrobił tablicę jeszcze. Martwiłem się, że może nie zdążymy na to 77 roków już to do dnia poświęcić to kres i tablicę, ale Pan Bóg nam pozwolił. No i nazwiska ludzi, którzy mieszkali w Jasiąci, Banyci, Krywi na tej tablicy są. Ale też pomyślałem sobie, no, ale z drugiej strony, jak to napisać, żeby ludzie nie obrażyli, nie? Ja chcę, nie, jak tam tak, ja jestem polski Łemko, bo mieszkam w Polsce, jestem polski Łemko, ale Łemko, polski Łemko, a nie Łemko ukraiński, bo to tak trafne, my się rozpodzielili. Polski Łemko. I napisał je na tej tablicy w języku cerkowno-słowiańskim i polskim. Odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Sekwencja z Otcze Naszą. Nikt to nie powinien im powiedzieć na tym. A z drugiej strony oczywiście, że to są wygnane z Jasiąka, Banyci i Krywy. Nazwiska osób. Same nazwiska, tylko rodyn, gazdy. Bez imion, bo to trudno byłoby to zrobić. Czy władze cerkowne pomagali wam w przygotowaniu tego kresta? Muszę powiedzieć, że... Czy was wspierali w ogóle w tej idei? Muszę powiedzieć, że tak, bo no, nie postawił kres bez zgody biskupa. Pojechałem do biskupa Gorlickiego, bardzo miał przyjął, tam był ksiądz Gryś, był ksiądz inny księża, którzy poustalali, co mają zrobić, żeby w tym dniu, w niedzielę, prawda, podczas tej uroczystości przygotować. To mi przygotowali bardzo fajnie. Sam kres i tablicę to ja się sam tu załatwił. Postawy z Pawłem Bisiduła, one przyjechali z Goli, zamontowali. Naprawdę jest, zapraszam wszystkich, którzy będą na Lękівщині, pojechać do Jasiąka. Widzicie kres, pomolite się. No, jak zostało odebrane przez to, co mieszkają, to nie znam, nie? Ale znam, że uroczystość była kras, że no nawet jem... Przypomnę, że fragmenty tej uroczystości można dziś widzieć na naszym kanale na Lękівському Puty. Muszę powiedzieć, że ja zabierałem głos przy kwestii, no to też się słuchali, to płakali. No, to jest taka osobliwa, była moja, nie polityczna, to taka od serca przypowiedź, co jem, jak będę wychodzili, wyganiali i tak dalej. Bo wchodzili 77 roków, co do dnia, a przed tym modlili się po raz ostatni w cerkwi w Krywi. Czyli którego dnia wygnali z Jasiąka Lękiw? To było już Herzheimer. W 47 roku, w 47 roku, 17 bodajże, 17 w czerwcu? Czerwca. Deatoho czerwca. To było deatoho, niedziela uczyłem w sądzie tablicy, tak jest. Ja powiem, że deatoho czerwca. 8 czerwca 47 roku była służba Boża w Krywi.
I one nie znali, że w niedzielu, że w poniedziałek wychnają. Nie znali. I to jest takie... Ale czuli o tym, że już taki cud ryczy, że wyganiają lęki? Powiem tak, że oczywiście jaśniczane dopytywali się, aż widywali się w kolicach, w powiti, czy to prawda, że ich wygnają. Nieprawda, nikt to was nie będzie wyganiał. Taka była dumka, taka była przypowieść. Nie? Ale niestety rano, do czerwca 47 roku przyszło wojsko, obeszło cię Jasionku i nie dużo mieli tam czasu na to, żeby się wygnali. A czy moglibyście nam przeczytać albo powiedzieć to, co ste właśnie powiedzieli wtedy przy odkryciu kresta, to, co tak poruszyło wszystkich przysutnich? Ja mam to przeczytane. Musisz tylko tak w sobie zrobić, żebym się nie rozpłakał, bo to jest bardzo osobista sprawa. Nie? Tak, pisałem sam, dumkę mi takie dał, ale chyba Pan Bóg, bo pewnie sam bym tego nie zrobił. Ja już, to było tak. Był dzień 9 czerwca 1947 roku. Było rano i przyszli. Kolbamy do drzwi wdarili i stało się. I przyszła śmierć. Tu, gdzie przez wieki żyli lępki spokojno, teraz czuli głos śmierci. Pakujcie się, jesteście wysiedlani. Czemu nas wyganiają? Co my takiego zrobili? Za jaką karę? Za jakie winy? I nastał płacz. Płakali wszystko. Płakali dzieci, mama, dzidowie i nianio płakał, który nigdy nie płakał. I co robić? Musimy się pakować. Tylko co robić? Na polu rosnie zerno, bandury. Na grzядкach morko, kapusta. Co robić? Płakali wszystko. Płakali dzieci, mama, dzidowie i nianio płakał, który nigdy nie płakał. Tylko krzyk było czuty. Szybko się pakować, na wozy i w drogę. Co braty schrzy, w których żyli przez wieki nasze dzidy i pradzidy. Zebrały święte ikony, kresty, święte kniżki i wieru chrześcijańską, którą nikt nie mógł im zabrać. Płakali wszystko. Płakali dzieci. Mama, dzidowie i nianio płakał, który nigdy nie płakał. Jak leszyty chyżu, jak wyjść z niej, nie znali jeszcze, że nigdy do niej nie wernąć. Płakali wszystko. Płakali dzieci, mama, dzidowie i nianio płakał, który nigdy nie płakał. Chłopowda zostań nie chciała wyjść, jakby znała, że wece do niej nie pójdzie. Ryczały, jak przyjazdowali jej do wozu, jakby znała, że wece na werne na paswiska, że nie będzie pić wody z potoku. Wozy pomaleńku drogą ruszyły w nieznane. Jeszcze raz ludzie ozirają się na Jasiunką. Jeszcze raz смотрят i myślą, czy do kory będziemy jej widzieć. Płakali wszystko. Płakali dzieci, mama, dzidowie i nianio płakał, który nigdy nie płakał. Dumają, dlaczego nas wyganiają? Co takiego zrobili? A może to kara za rok 1596? To straszna kara. I tak смотрят, i płaczą, i widzą, jakby chyże do ziemi się schyliły. Słońce za chmary się skryło. Nastał smutok, nastała tyszyna.
Tylko Gruszka, która jeszcze tu stoi za kreską, widziała wszystko. To niby świadok wygnania. Widziała, jak mi nianio, Dido, teta Olga, teta Ulka z płaczem wychodzili z chyży, która była tu przy Rusi. Łozy jechały dalej, a każdy widz zatrzymywał się przy cerkwi, aby po raz ostatni pomodlić się, a płacz ludy pozostał na prestole i w ścianach cerkwi, a łzy na porożi. I przyszła pierwsza noc w Jasiunci, bez Jasiunczan. I przyszedł nowy dzień, drugi, trzeci, każdy już nie było, nie było nikogo. Ależ to boskie nie może synuty. Nie ma już Jasiunczan, Krywian, Banyczan, ale Duch Boży został na tej ziemi. De kupa kamieni tej ziemi jest droższa od złota. Po 80 roku od tamtej tragedii przyszedł dzień 9 czerwca 2024 rok. Bóg pozwolił nam postawić kres i tablicę z nazwiskami gazdów z Jasiunka, Banyczy i Kryły. Ich pradzidy wytynały jasieni, a my ziemia była im poddana. To oni byli pierwszymi gazdami. No i to ta ziemia pamięta i nowe ludzie, którzy teraz mieszkają, że postawiony kres jest symbolem wszystkich ludzi, prawosławnych i katolików, Lemki i Polaków, i krestem pokoju, krestem lubowy. Żeby nigdy więcej na tamtej ziemi nie chodziły bandy, żeby nigdy ze wschodu nie nawiertali nas na swój język i wiru. Dneska już nie ma tamtych Jasiuncza. Jest z nami drugie i trzecie pokolenie. Pamiętajmy o swoich korzeniach, odkazmy, bo tam, gdzie są dwoje Lemków, tam jest Lemkowina. Szanujmy się, nie zabywajmy swojej besiedy wiry prawosławnej. Szanujmy sąsiadów, to i oni będą nas szanować, bo Lemkowina jest teraz krestami znaczona. Nie majmy w sercach nienawiści i prosmy Boga, tak jak jest napisane na tablicy. Odpuść nam nasze grzechy, jak my odpuszczamy naszym winowajcom. Amen. To jem powiem pri Chrysti. Bardzo cudowne słowa. Dziękujemy Wam, że ste nam ich tu jeszcze raz powtórzyli. To jest bardzo osobiste przesłanie do Lemków, do Polaków, do sąsiadów. Bo my nie chcemy więcej ani wojny, ani biedy, ani wygnania. I nikt to chyba nie chce, żeby tak było. My nie zmienimy świat. My Lemki, drymny naród, pochopijny, pracowaty, chcemy robić i cieszyć się życiem. I być na swoim. Tam, gdzie są dwóch Lemków, tam jest Lemkowina. Naprawdę. Jak my się będziemy szanować, to i nas będą szanować. A to, że jesteśmy podzieleni nie z naszej winy, to niestety. To jest rok 1596. I tym, kto nas podzielili, na ich Pan mi wybaczy. Bo my będziemy żyliśmy, żyjemy, będziemy żyć. Amen. Panie Michale,
A powiedzcie mi, czy faktycznie aż tak bardzo mocno wam szkoda toho, że nie możecie mieszkać na tym terenie? Albo że nie możecie mieszkać, bo teraz pewnie byście mogli, tak? Ja muszę powiedzieć, że ciągle marzenia jeszcze jest, nie? Mam pewni wiasiunci najbudę i się dasz to budowało, to tak, żeby tylko przyjechać, przespać. Ja kolesi myślałem tak, że moje marzenie jest wybudować wiasiunci tam, gdzie była chyża i przespać się tylko jedną noc. Tylko jedną noc, żeby posłuchać duchów moich przodków. W tej chyży. Bo w tej chyży się rodzili emerale. Żeby poczuć duchy moich przodków. A potem Pan może mnie zabrać. Ale jak będzie, to nie znam. Panie Michale, ja osobisto mam nadzieję, że to tu chyżu wybudujecie jak najpóźniej, że się da. Ja nie znam, chociaż... Nie chciałbym, żeby była taka sytuacja, że faktycznie się spełni to wasze... Ja nie znam, to nie od mnie zależy. Chociaż chciałbym może wybudować w Żdyni. Ta Horb jest taki fajny Horb, bo tam nie zawsze mamy sino, blisko drogi, nie jest tak daleko. Koleś sąsiedka gada, że to nie jest to i dużo ziemi, chyba 40 gary, że bym nie prodał to, nie? Bo tam wybudowała hotel, fajny hotel, dobra baba, no, dobra sąsiedka. Ja gadam, to sprzedam. A ile pan chce? Ja mówię, a 1 000 000 złotych. No nie, pan nie żartuje. Nie, ja nie żartuję. Ja tak tą ziemię cenię. Za 1 000 000 złotych to bym sprzedał. No nie. Ona jest nie do prodania. Nie do prodania. To są... Zemlą się nie prodaje, bo... Przypomnijcie mi jeszcze raz, bo albo jem nie doczuł, albo mi to umknęło. Wiasiunci mieszkali hajtkowe, tak? Tak. A w Żdyni kto mieszkał, że was tak do Żdyni ściągnął? Tak, to ściągnął, ale tam był taki sąsiad, Polak, który miał chyżu i wyjeżdżał, no i nianią mi kupił to chyżu. Ale już po wygnaniu, tak? Tak, to po wygnaniu, to już kupa po wygnaniu. Mieszkali Brodowicza i po wygnaniu po prostu kupił to chyżu. Za własne pieniądze. I mieszkali tam nianią? Tak, nianią, mama, ja mieszkał, sestry mieszkały. Ale wernuli się tam nazad. Tak, nianią umerli, dzido umerli, mama nie będzie zostać sama, bo nie może zostać. Kilka roku jste tam mieszkali w Żdyni? No, ja znam, że był w wojsku, to tak, ja tak przyjeżdżał i mieszkał. Nie, żeby przez cały czas, ale tam sestra Ola mieszkała, nie? Ale jak niania umerli, Ola wyjechała to na zachód, no to my mamę zabrali. Kupiliśmy mieszkanie w Lubinie. No i byliśmy wszystko razem. Jesteśmy teraz wszystko razem, nie? Mama mieszka teraz w Lubinie, prawda? Tak. Czyli na zachodzie, tak. na tak zwanej Czurzynie. Tak. Czy mama tuży za Żdynią? Za Żdynią, za Perunką, przecież myśmy zawsze jak jechaliśmy w Ory, to byliśmy zawsze w Perunci. Tam ta chyża była mamy, bo jeszcze jest, prawda? Zawsze jeździli tam. Widzieliśmy, oglądali. Na nasz to prawda się smotrili trochę z byka, że tak powiem, jakśmy byli w Perunci, że Ołękowe przyjechali. No ale no, to jest nasze, to nasze, no taka jest prawda, nie? Jeśli Niemcy przyjeżdżają, to i oglądają swoje, no już teraz może męczę, bo to jest inne pokolenia. No ale teraz to tak przyjaty, nie? W Perunci waszej mamy, jest. Rozumiem, mieszkają Polacy teraz. Tak. Czy to Polacy wpustili was do chyży? Pustili. To mamo wpustili, ja nie był tam. Mi dzido, mamy tato, jak wygnane zostali, bo one budowali przed wygnaniem, to do chyżu nigdy już nie byli w Perunci. Nigdy. Chociaż mogli być, ale nie pojechali. Zostało, jak pamiętam, to... Powiedzcie mi na zdanie, czy wasza mama tuży za Perunką?
Ja znam, że była tak, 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 ale no co tak. naturzy za te Tak, same... oczywiście tam nie tylko za warunką, bo i za jasiąką, ale no same by nie mogli mieszkać, jako starszy człowiek same nie mogli mieszkać, nie? Ale zawsze jak byli i zdjęliśmy to, mieszkaliśmy w Żdyni, w Kukopczy, tam u helikopterze mieszkali, to de indy, tam znajomy się, jak się mieszkało tyle roki tam w Żdyni, to tak się jechało do sąsiadów, nie? No w każdym razie tyle, bo no teraz droga już nie pozwala, także jest. Ale ja sobie nie wyobrażam, że nie pojechałem do Żdyni, czy do Jasionki teraz, no to ja sobie nie wyobrażam, nie? Natomiast lepsze byłoby budować chyżu w Żdyni, bo jest właśnie Lemki, to są same Lemki, nie? Jak daleko jest Jasionka od Żdyni? Jakieś 5 km 6, no nie jest daleko, nie? Powiedzcie mi, czy w Jasiunci byli inczy narodowoscy oprócz Lemkiu? Tak, byli Polak, który był kowalą, Żyd, który miał korczmu, no ale Miniano też miał i korczmu i sklep, pośredni był sklep, ale korczmu to takie ciekawe są rzeczy, które... Byli bohata rodzina. No, muszę powiedzieć, że nie chwalę się, ale tak. Dido był 2 razy w Ameryce, zostali moi dziewki taki kuferok, który był, tot kuferok był 2 razy w Ameryce. I 2 razy w Ameryce byli, także nie byli to biedni ludzie. Ja nie chcę być że bohater, ale nie byli to biedni ludzie. No a Nianio był maziarzem jeszcze, więc jak założył sobie smar tu na Węgrach, na Madziarach, tak dalej, po smar i ze smaru wezli aż pod Muławą, to smary prodawali, także mi sobie kupili i sklep, i wszystko, i chyżu budowali, no, a dziś jak 2 razy w Ameryce byli, to mieli doświadczenia, jak się tam żyje, a co tu trzeba było zrobić, żeby się lepsze żyło, nie? Tu wasza chyba była kryta gontą, blachą? Chyba gontą była kryta, blachą nie, gontą była kryta. I różka jeszcze stoi, ta różka, która na zdjęciu jeszcze mam, prawda, Dida z Nianią taka maleńka sobie jeszcze tam naszą, i to jest Niemka. No i mależ to ciekawe, że one starali się maty zemlu w jednym pasie, ale nie tak rozdrobane, tylko w jednym tym. Nasze dokumenty, które spłacili jedną sestrę, drugą sestrę w dolarach. W dolarach spłacili. Tam było $100, jedna, druga, po $100 to jest kupa pieniędzy. Na tamte czasy, tak? Tak, to jest kupa pieniędzy. I to było notarialnie zapisane. No to nie mogłoby to fikcja, nie? Fikcja, także to zostało zapisane. Dzida, sestra, mała 14 roki, pojechała do Ameryki. Ona już nie wróciła tutaj na zachód, do siebie, na Lemkołynu. Ciekawostka jest taka, że jak ja był tam w Ameryce, one już nie żyli, ale dzieci żyli. No to się widziała, czy tam, czy mamy telewizor, no bo babcia przekazała im, że tam bidota, że nie ma, że się ciężko żyje i tak dalej. No teraz już jest inne czasy, nie? Są inne czasy. Gadali też, że tak, w seli był Żyd, był Polak. Tak. Byli Cygany? Też byli. Ale byli Cygany, de facto w Żdyni, w Jasiunci był malej, zoryły na przykład byli dentystami. Tosy był hajtkowe, byli dobrymi krawcami. I tak, że to byli takie ludzie, którzy podzieleni rodzinami, którzy się specjalizowali w różnych zawodach, nie? No. Nie wspomniałeś ani razu, żeby tam byli Ukraińcy. Bo Ukraińcy nie było. Nie było Ukraińców. To niejednokrotnie pytałem się ludzi,
na ten Ukraińcy po prostu nie było. To nieszczęścia z tym Ukraińcami, ale dajmy temu spokój. Pamiętam... Bo ja bym chciał się widaty, bo tak, gada, że Jasiunka od Żdyni jest len 5 kilometrów, tak? No, Z czego to się wzięło, że w Żdyni jest taka wielka, że tak powiem, poparcie dla ideologii proukraińskiej? w Żdyni sami chyba nie. No bo diacze, że tak powiem, łatwo też tam robią tak zwaną lemkiwską. Tak zwaną lemkiwską. To powiem tak, to jest polityka. To jest polityka. I na których Żdynian, których no merli, nie już ich, nie pamiętam tam bude miłosierny, zostali wrobione przez osoby, które czy proukraińcy, że tak powiem. To takie stowarzyszenie, ale zjednoczenie. Nie wiem, bo to jest smutne. To one podzielili te Lemki. One i 1596 rok podzielone zostały. To jest tak, jak daj ludziom groszy, no jak psu dasz żertia, prawda, to już na tym nie bresze, nie? A zadowolony jest. To samo. To odbywa się normalny Lemko, nie jeździ do Żdyni na żadną lemkiwską watru, bo to nie jest lemkiwska. Ja nie mam nic przeciw ukraińską. Proszę bardzo, niech się żyją, niech się rozwijają, niech tam nie będzie wojny. Ale przepraszam, ale nas nie robią Ukraińcy. Nas nie robią Ukraińcy. My mamy własną besidę, mamy własny alfabet, mamy własną historię. Proszę, nie robić z nas. A przecież to, co piszą w książce, jak się zachowali w Jasiunci, jak przychodzili bandy, prawda, ukraińskie bandy, które podawali się za Polaki, to było straszne. Jak zabywali, to jest nie do... Jak służyli Niemcom, to jest strasznie przykre, no. Strasznie przykre. Także nie. Lemkę w Jasiunci nie wspierali do ukraińskiej armii powstańczą? Nie, absolutnie. Nie. One się ich wiece bojali jak Polaki. Jak Polaki. Bo do kolei pisze, przyszła banda ukraińska i Lemkę pisze do Władysława, tam do gminy, że napadają, gdzie chodzą, prawda, nachodzą ich. No to potem była to bida jeszcze, bo przyszli Ukraińcy, kto się tam pysnął na tym, to strasznie byli niesamowici Ukraińcy, że się udają do gminy. A poza tym to był człowiek, typowa policja hitlerowska, bo taka jest prawda. No. Tylko że teraz to się zmieni. To się zmieni w momencie zakończenia wojny na Ukrainie. To się diametralnie zmieni. Diametralnie się zmieni. Zmieni się to, że na Ukrainie jest wojna niepotrzebna, a tu niepotrzebna jest żadnej wojny. Żadnej wojny. Między Lemkami tak samo. Niepotrzebna jest. Ale to jest osobna sprawa, która ma poparcia. Tam też od pieniędzy, tam też jest... A jak думаєте, czym Lemki, które najpierw były zmuszone tak naprawdę, a może i nawet nieświadomo przyjęli grekokatolicyzm, tak, w czasie Unii, czym po tym, jak już była taka możliwość, żeby wracali do prawosławia, czym one nie powracali? Co się stało, że jednak się tak zagnieździli, że ostali się jako grekokatolicy? Ja myślę, że to jest, gdyby to było od razu, jak nawracali na grekokatolicyzm, prawda, nawracali, bo była prosta sprawa. Wszyscy ludzie zebrali na drodze z jednej i z drugiej strony sela, przyszedł unicki ksiądz z kropiłą i pokropił wszystkich ludzi, za sobą mał policję, prawda, pokropił, on dneska jesteście grekokatolikami i koniec.
Nie, to jest zrozumiałe, bo Korekt, natomiast... prawdopodobnie nawet ludzie nie znali za was. Oczywiście, natomiast czego tak, bo nastąpiło pierwsze pokolenie, drugie pokolenie, trzecie pokolenie, wymerło, a one chodzili do cerkwi grekokatolickiej, do unickiej, tak, i się tam przyzwyczaili, czuli się dobry, ksiądz był taki, siaki i owaki, no i oni nie znali nawet, że jest możliwość przejścia na prawosławie, a przychodzili, chociaż było tak, że doma w Chyżach jeden był prawosławny, drugi był grekokatolik i to było problem, ale to problem to 1596 rok, gdy dwóch prawosławnych biskupów nie chcą się dali wyrzec bisidowaty, to zrobiło, no. Dlatego ja uważam, że czego nie chcieli, bo to już drugie, trzecie pokolenie było tam, ale takie cerko, to jak może przejść na inną wirę, że tak powiem. No a wira jest... W takim razie, co się stało, że rodzina Rydhajtki uwernęła się do prawosławia? Ja myślę, że mądrość się stała. Mądrość, bo taka jest prawda. Jak Dido wernuli 2 razy z Ameryki, jak nianio jeździli po świecie, po Polsce, to mali to świadomość, że jest inaczej w innych ludach, nie? W innych sełach i tak dalej, i tak dalej. To ludzie na Lemkieszczyźnie byli biedni też, nieświadomi to wszystko, to jest, niewykształceni. To był prosty naród. Prosty, kto sobie powie tak, trzeba słuchać Pana i plebana. I słuchał. No właśnie, Dido wyjeżdżali do Ameryki, tak? 2 razy. 2 razy nawet. Czy Wiesiunci spotkaliście się z takim czymś jak, że sąd na przykład Świadkowie Jehowych? Nie ma. Czy była taka religia Wiesiunci? Nie. Ani Dido nie opowiadali, ani niania nie opowiadali, nie. Bo jakiś się koledzy nie znał toho, ale parę roków temu mają taką możliwość poznaty, że jest bardzo dużo rękił, na przykład w Polkowicach, w Sobini, które uważają się za rękił, ale jednocześnie są świadkami Jehowych, które twierdzą, że one są świadkami Jehowych już od kilku pokoleń. Odkąd to się wzięło? Ja myślę, że nie. To jest Czy to właśnie Lemki z Ameryki może to prywести do... Myślę, że nie. To takie biesiadowania, ale powiem tak szczero. Daj one się budzą lepsze tyma świadkami Jehowych, jak unikamy. Naprawdę, bo one męcze szkodzą. Świadki Jehowy to są, które mają mi tu Polaki, znam, które są naprawdę uczciwy człowiek, przychylny dla drugiego człowieka, a nie złośliwy, nie takie zbisiedy i tak dalej. Nie, to lepsze nie będą sobie Jehowy. Lepsze będą Jehowy. Natomiast na pewno możliwe, ale nie myślą o tym. To sąd, który swoją dobrocią ich przyciągnęli. Myśmy może prawosławni męcze się jakoś zanedbali w stosunku do tych rękiów i dlatego my ich stracili jako prawosławni, ale uważam, że najwiriat w Ewangeliu i to jest najlepsza sprawa. Chcesz? Wir. Ale nie przeszkadzaj, nie buntuj, nie dokuczaj, nie wyśmiewaj, że ruski kacap i tak dalej. Nie wyśmiewaj, bo wiera prawosławna to jest, tak jak mi się podobało, jak papież, to Jan Paweł II. Są 2 płuca, wschód i zachód. I może chciał połączyć te, nie? Wschód i zachód. Reszta nie. Reszta to jest, przepraszam za słowo, ale taka odpryska. To jest rzymskokatolickie i prawosławie.
A koledzy byli razem, przecież byli chrześcijanie. Byli chrześcijanie. Tak. No. Ale się pogniewali jeden na drugą, bo chcieli znać, kto z nas będzie lepszy, ważniejszy i tak dalej. No. To przecież my mamy teraz autokefalię, 100 roków autokefalii. A uniacy mają? Oni mają. Oni nie mają nic. I pidskrzydełka są inne, no. I uważam, że... Ale naj się było, tylko naj nam nie przeszkadzają. Naj się nie wyśmiewają. A mają pieniądze, my nie mamy. My jak damy pieniądze to na tacu, to mamy. Jak nie damy, no to jesteśmy biednymi. Ale my mamy wiru. Mamy wiru. To dla nas chodzi, dla prawosławnych chodzi o święty ogień na Wielkdzień. Dla nas, dla prawosławnych, dla chrześcijan prawosławnych. I to są taka prawdziwość w tej wiry, to jest. No. Jak ja do nas, do Lubińskiej Cerkwi, przychodzę na Jordan, kiedy się cofa na Jordan po świętą wodę, święconą wodę, to te, które chodzą do Cerkwi Unickiej. No to chodź, nie ma problemu, no. Pan jest jeden. Przecież mi gadają, no jak Pan jest jeden, no to jak Pan jest jeden, no to dobre, ale nie wyśmiewaj się. I to, ja jestem dumny, że jestem prawosławny i tyle. Jestem dumny. Czy to, że jesteś prawosławny, albo że jesteś lemko, czy takowe w życiu wam jakoś szkodziło? Pewnie, że tak. Czy ludzie was wyśmiewali za to, czy ludzie wam jak przeszkadzali w życiu? Myślę, że na początku, jak wrócili byli wygnani w Brodowicach, my byli byty i wyżywani, i wyśmiewani i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jak było to w PRL-u, to tak, to jest Łemko, to jest prawosławny kacap i to było takie pieniądze nie, bo to jest Łemko, więc... A myśmy zawsze uczciwie i porządnie pracowali. Myśmy zawsze staraliśmy się dobre robić. Nie krasty, że tak powiem. Nie wyżywać nikogo, nie? Tylko pracować. I to był nasz majątek taki wielki. Natomiast jak my wyszli do Unii Europejskiej, tak, to tak jakby Sfinks, myśmy się odnowili, myśmy się naszli teraz, nie wstydzimy się tak Lemko. To znaczy, że nawet teraz powiem tak, że jak Lemko, to trafi na stanowisko, bo jest uczciwy człowiek, nie kradnie i będzie pracował dobry. I tak to jest. Ja nigdy, jak był, może nie dano mi to odczuty, nie? Dyrektorem ośrodka, to one znali, jak jestem. Był święty pamiętny biskup Jeremiasz w ośrodku. Był też biskup Gulbinowicz w ośrodku. Tak, nie było problemu, nie? Nie było problemu. Także uważam, że teraz już chyba nie. Teraz ale to musi być praca nasza. Pokazać, że my Lemko prawosławny jesteśmy dobrzy ludzie, o tak to powiedzieć. Dobrzy ludzie. Że my nie przychodzimy co świat, kurczę, z jednych na drugich, a może i z trzecich, kto one się przejdą na trzecie, bo i tak będzie wygodno. Nie. My mamy jeden świat. My mamy jeden kalendarz. A on się może zmieniać, jakiego chce. Przecież najpierw był jeden kalendarz wszystkim razem. My jesteśmy jednym kalendarzem starym, który był od zarania świata, od Jezusa Chrysta. I wszystko. Ale że inni się zmieniają, to się zmieniają. No. A ja nawet jestem zadowolony, kiedy ksiądz z Lubina no panie, jak ty wygląda na to? Ja to jestem zadowolony, że zmienili się kalendarz. Bo teraz obchodzą święta tylko prawosławni, a nie jeszcze, prawda, albo tamci i jeszcze prawosławni. Nie, teraz tylko obchodzą święta prawosławni. Panie Michale, teraz mieszkacie w seli Miłkowice.
No Milkowice. To jest tak naprawdę selo niedaleko Lignyci. Ale stąd to znam i was obserwuję, no to jesteście związane z kilkoma parafiami. To prawda. I z Lignycią, i z Lubiną, i jeszcze Żdynią. Czym tak jest? To prawda. Ale z parafiami prawosławnymi. Proszę to dopowiedzieć. Co jest? No bo najpierw byli jak sceny mnie chrzcił ksiądz Chylak. Mam dokument podpisany w Studzionkach. Jak powernuli nianio z mamą do Żdyni, no to moja parafia jest w Żdyni. Tam został tato, nianio i dido, to jest moja parafia w Żdyni. Ksiądz Grycz jest moim świaszczenikiem, bo ja odszedł tu, ja muszę być pochowany w Żdyni. Tato, dido i ja. To taka nasz trójka. Potem, jak mama się przeprowadziła do Lubina, to mama chodziła do Lubińskiej cerkwi, ja ślub brałem w parafii lubińskiej, to jest druga moja parafia. Nie ma problemu, nie? I trzecia to jest oczywiście Studzionka. No i czwarta mieszkam w obrębie Legnicy. To też chodzimy do cerkwi, do Legnicy. No i tak jest, no. Cholera ma ten czas, żeby podzielić te wszystkie parafie między sobą. No, muszę powiedzieć, że jakoś to tam dzieluję. Jak jestem płacą za do Żdyni, bo tam jest trzeba zasmuczyć po tej składkę, po tej proszę mnie nie wykreślacie, bo ja jestem waszym parafianinem, nie? Jak jestem w Studzionkach, oczy trzeba składkę robić na remont cerkwi, to proszę konto. Jak w Lubinie malowane była krasta, bo to też prijatania, to też do Legnicy, no też, ale to jest moje cerkwie prawosławne i taka jest po prostu prawda, nie? To tam, gdzie jest cerkiew prawosławna, to jestem ja. I to jest najważniejsze, w życiu jest to najważniejsze. I teraz, jeśli pokaże się kniżka jeszcze, to ta historia Jesionka i rodu Hajtko, to mam taką satysfakcję, że oczywiście spełniłem że na tej ziemi jem nie straty unicznie. Ja mi Pan mi pozwolę. No, czy jest jeszcze takie sztosy, że byście w życiu jeszcze chcieli zrobić, czego ste nie dali radu zrobić? Jest, oczywiście. Na wczyty się hraty na huszlach. Tak, proszę, to jest naprawdę. Mam huszli tak ekstra. Nawet bym się się porywam teraz, bo uważam, że no powinienem znać. No. Wujko, jak kurczę rali, on mówi, ale masz dobre huszli. Ja mówię, wujko, ja się nawczę dalej. To wczej będę znał raty. Nie? No ale to tak żartem, ale chciałbym się nawczyć po prostu. Może na starość, ale to... Natomiast łece ja znam pewnie żyte uczciwie, szanować, żeby ja, jak będę szanował ludzi, to ludzie mnie będą szanować. To jest taka jest prawda, nie? Tak jest pomagać ludziom, nie? Niejednokrotnie mi się dało, że dzwonią do mnie, no teraz taki ważny człowiek z Wrocławia dzwoni, że potrzebuje mamy tamto ośrodka. No ja muszę w najbliższym czasie pojechać do dyrektora ośrodka, będę go prosić, żeby to jakoś załatwił, o przyjacia. No to ja znam, myślę, że teraz, no może to też tam gadał, że był długo chyżu w Jasiąci, przespaty się noc i oddać Panu Bogu duszu. To by też było dobre, no, bo to jest, myślicie, to też to, moi predki na tym miejscu, jak to się byli, no to jest nieponiata fantastyczne, nie? Natomiast
żeby był człowiek zdrowy, żeby wszystkie były zdrowe, no, był spokój. Ja jestem teraz dumny, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Naprawdę, ponieważ to nam daje możliwość pokazania się. Nie, my jesteśmy Lemki. Ja to gadam, że jeśli jest w bukiecie różne kwitki, nie kras bukiet, kraszsze jak jest jedna tylko kwitka, nie? Kraszsze jak jedna kwitka. To mentalność w kraju też się zmienia. Ona się zmienia pomaleńku, pomaleńku. Nawet do jeszcze jednej rzeczy. W Komisji chyba Mniejszości Narodowej w Sejmu byli kto był? No byli z tego zjednoczenia, siedzieli tam, prawda, poprosili, byli na tej Komisji Mniejszości Narodowej. Tylko ze zjednoczenia. No bo to gadał nazwiska, bo to najmniejsze nie jest znaczenia. No i ja to nagrał na telefonie, to mam nagrane. No i zacząłem wyświetlować, że jakie my nosimy ubrania, jakie my mamy piosenkę, śpiewankę, prawda, jaka nasza kultura. Bzdety, to po prostu bzdety. Bzdety, zamiast pizdłaty o to, co potrzebne. O zemnu, o zwrot, o tak dalej. To chwala cię, takie ma niemożliwe rzeczy. Pytam się, a gdzie jest Stowarzyszenie Lemki, że wspólnie zrobili? A gdzie jest to, że jak gadają na te bzdety, to najby napisali to na karcie. Dalej dla przewodniczącej Komisji Mniejszości Narodowej, że mamy takie wnioski do rozpatrzenia. Wtedy komisja udzieliłaby odpowiedzi. One sobie pogadali i piszli. To jest bez sensu takie spotkanie. Bez sensu. A gdy się nie dogadają, bo ja uważam, że nie ma się dogadać. Ja też wysiaduję o tym i nie ma, żeby zamiast stowarzyszenia, to jest stowarzyszenie takie, no jest stowarzyszenie, żeby zrobić na przykład tak zwane, to nazwa, wyszło mi słowo, nazwa taka nazwa, która nie mniejszość narodowa, zaraz sobie przypomnę. A czego by mało dotyczyć to organizacja? Nie organizacja, w szerszym znaczeniu. To znaczy? W szerszym znaczeniu, nie mniejszość narodowa, tylko wspólnota. Wspólnota Łemków. Wspólnota Łemków jest większe znaczenie i szersze jak stowarzyszenia. Jak zjednoczenie. Koło zjednoczenia. Zjednoczenie, które ma wczyd język ukraiński, bo w statucie mają język ukraiński. Nie jesteśmy Ukraińcami. A wspólnota Łemków to wspólnota, już sama nazwa wspólnota, że jesteśmy wspólnotą. Może było, że tak powiem się rozbili na tym, że może rzeczywiście trzeba byłoby tę wspólnotę. Panie Michale, no to w takim razie ma ten ciekawy pomysł może. I wystąpity to byty wspólnotą w stosunku do władz. A teraz robią różne takie kruszki po sełach, tu, prawda, tam my jesteśmy takie, tacy. No dobre, że to robią, nie? Ale nie jesteśmy wspólnotą, czy nie możemy być wspólnotą. To, o czym wy gadacie, besiedujecie, to ja już jakiś czas temu czuł, nasz pewien wspólny znajomy Andrzej, znacie tak. Andrzeja, він щось такого, że tak powiem, zamijał zrobity. Nie wiem, czy jste besiedowali z Andrzejem. Nie, besiedowałem z Andrzejem, ale doszli do wniosku, że jeszcze tam chyba z innymi osobami, że mnie lepsze nie dawaty do tego, bo może namieszaty. Bo ja uważam, że wspólnota to łączy wszystko łączy i występujemy w stosunku do wspólnoty Łemków, w stosunku do władz. Ty może i macie rację, że takie rzeczy byłoby i mądre, tak? Wiem, że to samo może robić i stowarzyszenia. Może taką funkcję maty, tak? To nie jest, że tak powiem, potrzeba tworzyć kolejnych stowarzyszeń. To fakt, tworzą się nowe stowarzyszenia,
tu tam i siam. Ale ja nawet nie chcę, żeby to stworzyć, tylko zamienity. Wspólnota ręku dalej stowarzyszenia. Wspólnota. Dalej zwana stowarzyszeniem. A stowarzyszeniem dalej zwane wspólnota ręku. Występowała tylko wspólnota. Czy ktoś tutaj z Lemką w Białymstoku, Przymkowi czy w Rzeszowi należy do wspólnoty Lemkę. Ja należę do wspólnoty, a nie do stowarzyszenia. Stowarzyszenie jest malutkie, to jest takie stowarzyszenie wspólnej adoracji, co już tam jest. To jest malutkie. W stosunku do wspólnoty jest wspólnota polska na Białorusi. Jest? Jest. Jest. Mają statut, bardzo fajny statut. Zробити прагне нести tylko ten statut zarejestrować i na pewno było zarejestrować wspólnota na całą Polskę. Na całą Polskę. Ja uważam tak, ale czy do tego dożyjemy? Bo to był ciężki temat. Dziękuję Bogu, że mamy radio LEM FM. Oczywiście niech to radio bude, nie wchodzi na prawicę, a na lewicę, a nie w centrum. Niech bude sobą. Nie przedstawia wszystko, co tylko biesiaduje polemskie. Nie przedstawia wszystkie wiry, łącznie już nawet z tym Lemkiem, który należy do coś biesiadował. Tak, Świadkowa Jehowy. Świadkowa Jehowy, tak, Lemko, proszę bardzo. To bude... Niektórzy Lemkę nazywają ich subotnikami. Albo subotnikami, tak. Najbude sobotnikami, prawda? I to przedstawia, nie? Ja znam, że na przykład bardzo ciekawe było w żydowskim, takie selo było w żydowskim, gdzie były trzy cerkwy, prawosławna stara, prawosławna budowy i grekokatolicka i chyba jeszcze jedna, jakaś tam rzymskokatolicka, trzy. A są takie na Słowaczynie, to są dwie cerkwy, trzy. Prawosławna, grekokatolicka i rzymskokatolicka, nie? A jeden Bóg. No. Świat jest zbudowany duże z różnych nacji, ale niektóre nacje się chodzą, ale my jako nacja taka lemkowska, która nie mamy ani wojska, ani policji, ani władzy, a sami jesteśmy jeszcze pokluczeni, nie? To jest straszne, nie? Ja myślę, że to sens jest nie do radia, nie do przekazywania, ale trzeba też mieć to świadomość, że my jako Lemkę mało pracujemy jeszcze, współpracujemy z Polakami, że my powinniśmy się dbać o nasze Lemkowszczyny, że my nie chcemy, prawda, zabierać, dzielić tą Polskę, że nie chcemy tworzyć łemkowskie ale... A czemu uważacie, że Lemki nie są Ukraińcami? Że Lemki nie chcą Ukraińcami? Nie, że nie są. Że nie są Ukraińcami? Tak. Bo Lemki kupa Lemki uważa się za Ukraińców, nie? A takie Lemki jak my, Rusyny, twierdzą, że absolutnie myśmy nie żadne Ukraińcy. Czemu takie? Czemu się tak uważają? Bo Lemki w tamtym okresie czasu, jak chcieli zdobyć wiedzę, jak przyszli Ukraińcy ze swoimi książkami, gazetami, dokumentami i twierdzili, że Lemki to jest odłam Ukraińców. Lemki są odłamem Ukraińców. I Lemki, kiedy wchłonęli tę informację, kiedy wczyli się dopiero i oni przyjęli tak, no to bardzo bliska besida, to może i prawdą jest. To my moglibyśmy być Ukraińcami. Przyszło za tymi ludźmi, przyszedł ksiądz ukraiński, grekokatolicki. Jak zabierali prawosławną cerkwy i były już cerkwy grekokatolickie
I przez setki roków nas bamotyle, tłumaczyli, ty wy jesteście Ukraińcy. I za to piszli jeszcze pieniędzy, groszy, tak, na to, na tamto i tak dalej. No i chłopy Lemko się zbamotył, zbortaczył. Po prostu zbortaczył. Lemki nigdy nie byli Ukraińcami i Lemki nigdy nie będą Ukraińcami. Jak one się po wsze czasy. No i Ukraińcy będą Ukraińcami, a Lemki będą Lemkami. Wtedy nas, tu sąsiedy, będą traktować poważnie. A nie tak pobartaczamy, że my nie znaczy ani to Lemki, ani to Ukraińcy, a co to za Lemki, jak chodzą do grekokatolickiej, co to za Lemki chodzą do prawosławnej, to jakie one są? Jakie? To czasami dla sąsiedów Polaków, wiesz, wołały się mieszać, nie? To oni są tacy, czy są tacy, nie? Czy są tacy? Nie, to teraz są tacy, bo są z nami. Obchodzą się święta, tak? To są ludzie, którzy obchodzą z nami święta. No. A Lemki mają inną. Wiara ta sama, Bóg to sam. Tylko my jesteśmy Lemkami, a nie Ukraińcami. Tak nam to pomoże, Panie Boże. I tylko tyle. Panie Michale, dneska my się dość hidni nabesiedowali. Może na sam koniec już. Macie jakie słowo dla Lemkiów, jakie są taką ostatnią, że tak powiem... Ostatnie słowo. Nie ostatnie słowo. Może macie jakieś takie przekazania dla Lemkiów, czego się mają Lemki trzymać, żeby było między nami dobry? Tak, to prawda. To prawda. Co mają zrobić, żeby się Lemki złączyli? Ja myślę, że może powiedzieć tylko na zakończenie naszej besiedy. Bardzo dziękuję za to i tym, którzy mnie wysłuchają. I przepraszam, że może dla kogo jem obraził, rzekł swoją besiedą, ktoś ma inny pogląd na wiru, na polityku, na to, kim jesteśmy, kim ja jestem. No ale Lemko ma to zawsze jest tym, który czasami zamiesza, czasami też to powie, ale proszę mi wybaczyć. Ja chciałbym na koniec powiedzieć to, co im gadał przy kwestii. Szanujmy sąsiadów, szanujmy siebie, szanujmy Lemków, szanujmy siebie, to i one będą nas szanować. Bo Lemkowina jest teraz krestami znaczenia. Nie majmy w sercu nienawiści i prosmy Boga, jak jest napisane, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Bądźcie zdrowi. Dziękujemy za besiedę. Dziękuję za to, że ste mnie wysłuchali.